Saudara yang terkasih, kita berjumpa kembali dalam Renungan Harian GKJ Purwantoro, Jumat 24 Oktober 2025. Saya Larni dari Bebantan Golo. Renungan hari ini diambil dari Markus 4 ayat 35 sampai 41. Pada hari itu, waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak itu lalu bertolak dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk, dan perahu-perahu lain juga menyertai dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan dia dan berkata kepadanya, "Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa?" Ia pun bangun menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini, sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan melakukannya dalam kehidupan sehari-hari. Amin. Firman Tuhan hari ini dengan judul Angin Ribut Diredakan. Saudara yang terkasih, dari firman Tuhan yang telah kita baca hari ini, kita bisa ambil 3 pelajaran untuk kehidupan kita. Yang pertama, menyempatkan istirahat di tengah-tengah kesibukan atau aktivitas kita setiap hari. Seperti yang diceritakan di ayat 38, Tuhan Yesus yang tidur saat melakukan perjalanan dengan perahu. Tengah kesibukan Tuhan Yesus menyampaikan berita kerajaan surga, Tuhan Yesus menyempatkan waktu untuk beristirahat. Tuhan Yesus mengistirahatkan badan manusiawinya. Kita tahu manfaat dari tidur itu banyak sekali. Di antaranya, kita bisa memperkuat sistem kekebalan tubuh, juga untuk mendukung regenerasi dan perbaikan sel. Yang kedua, kita belajar dari Tuhan Yesus yang tidur saat taufan dan ombak yang sangat dahsyat mengamuk. Artinya, keadaan di sekitar kita tidak mempengaruhi agar kita bisa beristirahat. Seringkali saat ada masalah, itu berpengaruh sekali kepada pola makan ataupun pola tidur kita. Mungkin kita jadi tidak selera makan, kita tidak bisa tidur, atau hal-hal lain yang dapat mempengaruhi kesehatan kita. Dan hal yang ketiga yang dapat kita pelajari adalah seperti halnya murid-murid Tuhan Yesus yang membangunkan dan minta tolong kepada Tuhan Yesus saat badai datang. Demikian juga kita. Mari kita bangunkan Tuhan Yesus saat badai kehidupan datang. Mari kita minta pertolongan hanya kepada Tuhan Yesus. Tuhan Yesus yang mampu meredakan badai dan taufan. Tentu Tuhan Yesus juga mampu untuk meredakan badai dalam kehidupan kita. Dari kisah Tuhan Yesus tentang angin ribut diredakan, kita bisa belajar bagaimana harus bijak dalam membagi waktu antara bekerja dan beristirahat. Kita bisa belajar keadaan di sekitar kita tidak ikut mempengaruhi cara istirahat kita. Dan yang paling penting, saat badai kehidupan datang, kita punya Tuhan Yesus yang dapat kita jadikan tempat kita meminta pertolongan, bukan kepada yang lain. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk firman-Mu hari ini. Mampukan kami untuk melewati badai yang ada dalam kehidupan kami, karena Engkau ada untuk kami.
Yesus kami